Шьыжьбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы аиҭабжьыҭара мҩаԥысит цәыббрамза 8 рзы. Алхрақәа рхы рыладырхәит 83 885-ҩык. Ишәгәалаҳаршәоит, дара рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу Аԥсны анҭыҵ Москвеи Черкесски алхрақәа ирылахәыз ҳтәылауаа. Иааидкыланы абжьазҭаз рхыԥхьаӡара иартәоит 65-88 проценти. Заанаҵтәи аихшьаалақәа рыла Аԥсны Ахадарахьы акандидат Алхас Кәыҵниа рыбжьы ирҭеит 38 742. Уи 46,9 проценти артәоит. Рауль Ҳаџьымба рыбжьы ирҭеит 39 741-ҩык. Процентла уи иартәоит 47,38-и, абри атәы аанацҳауеит аинформациатә агентра «Спутник». Убри аамҭазы, заанаҵтәи алҵшәақәа дышрықәшаҳаҭым азы аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсны Ахадарахьы акандидат Алхас Кәыҵниа. Медиаклуб «Аԥсны» иахьа авидеонҵамҭа ацыԥҵәаха шәыдаҳгалоит. В туре участвовали кандидаты, они обратились в ЦИК, что при нашем соглашении, которое было джентльменское соглашение, графа против всех будет не учитываться, что это нарушение закона. И в связи с этим у нас есть сомнение, что ни один кандидат из нас двоих не набрал нужное количество голосов, чтобы стать президентом. Поэтому мы это будем оспаривать. Решительно будем отстаивать законность этих выборов. Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа иажәақәа рыла, акомиссиа имҩаԥнаго аусура азашшра, мамзаргьы амакразы азин имоуп дарбан кандидатзаалакгьы. Абри атәы азгәеиҭеит Гогиа «Спутник Аԥсны» иаиҭаз аинтервиу аҟны. Заанаҵтәи алҵшәақәа акандидатцәа рыштабқәа рҿы ишрыдыркылаз аилкааразы, иаха аҵх агәанынӡа аҭыԥан аус руан ҳкорреспондентцәа. Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵеит ахҳәаа, абжьыҭара шымҩаԥысыз азы игәаанагара иҳәеит. Аҟәа ақалақь аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ шаартхаз еиԥш, абжьыҭаразы алхыҩцәа агәаран иқәгылахьан. Акомиссиа алахәылацәа рус еилашуеит, рыстолқәа иқәыз абиуллетенқәа аус рыдуланы рнапы иадыркуеит алхыҩцәа. Алхырҭа ҭыԥ ахантәаҩы лакәзар, акомиссиа ахаҭарнакцәа ирабжьылгоит алхыҩцәа иргәаладыршәаларц абиуллетен аҿы адырга иахьахәҭоу идыргылаларц. Аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аҿы абжьыҭаразы асиа иану 2590-ҩык рхыԥхьаӡара инақәыршәаны, руалԥшьа анагӡара иааиуеит ҳтәылауаа. Ауаа иргәаԥхо ауаҩы далырхуан, пату зқәырҵо. Аиааира, ауаҩра пату еиқәҵаны иааиз иӡырныҳәало. Ҳара дасу нас ҳа ҳгәаанагара ҳамоуп, ҳгәы иахәоз далаҳхит. Убри ҳаиқәгәыӷуеит, Аԥсны џьара абыржәгьы ицәгьоуп ҳәа сҳәаӡом сара, имаҷӡам аиҭакрақәа, аха еиӷьны иҟало, еиӷьны аԥсҭазаара ҟало, аҿар еизҳауа аԥсҭазаара бзиа роуа, абриоуп иаҳҭаху. Азинхьчаратә усбарҭақәеи акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәеи абжьыҭара амҩаԥысшьа иахылаԥшуеит. Ари алхырҭа ҭыԥ азҿлымҳара аҭаны, шьыжьнаҵы асааҭ 10 ҟалаанӡа амассатә информациа хархәагақәа русзуҩцәагьы еизахьан. Избанзар, абраҟа ауп Аԥсны Ахадарахьы акандидат Рауль Ҳаџьымба абжьыҭаразы ашәҟәы дахьҭагало. Ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны маҷк ҳаефир еиԥҟьеит, иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Иахьа шьыжьнаҵы ҳҭнықалақь аҿы алхрақәа рышьҭахь аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы аус руан ҳкорреспондентцәа. Уажәы ажәа лаҳҭоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Жәба рыбжа ыҟоуп, ҳара ҳааины ҳахьыҟоу ҳалхратә комиссиа хада ашәқәа ркуп. Акәша-мыкәша зегьы ҭынчроуп. Аԥсны Ахада иалхразы аиҭабжьыҭара анхыркәшаха, иахантәарак араҟоуп абжьқәа рыԥхьаӡара иахьаҿыз. Ҳара иҳамоу аинформациала, алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа ажурналистцәа ирылеиҳәоит асааҭ 12 рзы алхрақәа раԥхьатәи алҵшәа. Ну, примерно силы равны. Единицы будут решать. А так, в основном они вровень идут. Уажәы даҽазныкгьы ишәҳарбоит уи аԥхьа зыӡбахә сымаз аҭыжьымҭа. Абыржәы аамҭа 21 сааҭи 25 минуҭи рахь аус ауеит. Ҳа ҳҭнықалақь аҿы ҳахьынаԥшы-ааԥшуа ҭынчроуп. Аха Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа рыштабқәа рҿы аусура еилашуеит, абыжьқәа рыԥхьаӡара иаҿуп. Уажәы ҳҭыхратә гәыԥ аҭаауеит аштабқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа аилкааразы. Аиааира ҳәа са сзышьҭоу ҳажәлар риааироуп. Агьырахь ҳаԥсҭазаара аԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа даараӡа ирацәаӡоуп. Ҳахьӡартә еиԥш аамҭа Анцәа иҳаиҭааит. Вы знаете, эмоции всегда должны присутствовать в человеке, но нам нужно понять, что нам побеждать не нужно свой народ. Нам надо создавать условия для того, чтобы мы были едиными. И я надеюсь на то, что мы поймём, что без этого единства государства не будет. Аинформациатә ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, ишәгәалаҳаршәоит ҩаԥхьа асааҭ 12 рзы аефир ахь ҳашҭыҵуа. Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа аиҭабжьыҭара заанаҵтәи аихшьаалақәа рылеиҳәоит ишиашоу ицо аефир ала имҩаԥиго апресс-конференциаҿы. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшраҿы. салфетку, я забыл сына работе, и она салфетку, и жена это заметила в эфире. Мне сказали, слушай, ну где белое пятно было? Я уж не знаю.